Til hamingju Íslendingar. Nú eigulegasta DVD safn Norðan Alpafjalla komið út. Þetta okkar góða stund. Ég kalla þetta stundarkassan. Þetta nefnilega fjórir diskar. Á þessum diskum allir þættir stundarinnar síðan ég byrjaði að vinna í stundarleikhúsinu. Þú getur kíkt bak við tjöldin við gerð stundarinnar og síðast en ekki síst þá ég búin að taka öll lögin úr stundinni og setja þau á einn og sama diskinn. Þetta okkar góða stund.